Assalamualaikum teman-teman, selamat menyaksikan video Bibi, semoga terhibur. Yang belum belajar, belajar dulu. Yang belum makan, makan dulu teman-teman. Selamat menyaksikan ya. Sampai di sini dulu teman-teman video Bibi. Pesan Bibi, sayangi ayah bunda, patuhi perintah ayah bunda. Dadah. Om Badutnya kabur teman-teman. Om Badut tunggu, jangan kabur dulu, aku belum selesai. Dadah teman-teman.